Ou te manatu Lofipo ma vaivai ma le Malo i lenei afiafi. Ia, faafetai mo le lua faaaloalo. Ia, talosia o lata toe faafeiloai mulimuli lea i lo tatou atunuu. A o le polokalame e le mafai ona tuua e le loto ma le agaga le fia mafuta pea, ia, ae ona o nisi o mafuaaga. O, ou te manatu o Samoa, o le faasouga o ao ma le atufolasa. O Samoa o le faatuai'a asuasutoa. O Samoa o le papa tuloto. O Samoa o le pulapula o le moana uli ma le fatifati a lautai e toa faataetafe pe a tuanai tai susue fuefue. O Samoa foi o malae o le totoa ma le manino. O Samoa o le malae o le faautugatagi, o nuu lelei, nuu toe tofi ma nuu manaia. O Samoa lea. O Samoa o lo tatou tofi mai le Atua. O tatou la o suli o le lagi. O le ala lea ou te augata ai e tau papae ma tau faalanu auā o lo tatou tofi e faapea. O le paia o tama ma aiga. O le paia o aiga ma latou tama. O le fue lavelave o Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia foi auā le Faleagafulu, Tama a le Manua ma Tootoo o le Faleula. Samoa lea. Malie lava. Ou te augata e tau papae auā e papae lava i aso uma. E papae mai lava i le taeao e oo lava i le po e papae lava e Samoa. Malie. I lenei afiafi alo maia o le tatou polokalame o le Vaafilifili. Talofa lava. Ona o tatou o suli o le lagi, e fiafia ai foi e faatalofa atu i le ituaiga sa ma faafeagaiga totofi o le talalelei i so o se Peteli tapuai o lo o i Paeaiga ma so o se tafa o Samoa ma nuu mamao. Talofa, talofa lava. Ia, ala maia o le tatou polokalame lenei o le Vaofilifili, ia, o le toe polokalame foi lea o la outou silasila mai i lou saofai atu, ia, ona o nisi foi o fuafuaga ma taaviliga o le olaga ma le soifuaga ua i ai. Ae faatalofa atu i toa o le tatou polokalame, le fetalaiga ia Saleaula mai ia Anamua, o lea lava e soifua, o le a uma ane lava i le eleele o e fai mai i le vaofilifili, a o lea lava e soifua ma malosi le fetalaiga ia Saleaula. Ia, faatalofa foi i le fetalaiga ia Leulumoega, lau fetalaiga Vaivai ma le Malo, po o Seutua ia Sa Tuisavailuu, ia, malo le soifua i lenei afiafi. Faatalofa foi i le susuga ia Taito, susuga i le Alii Aoao, faafetai lava. Malo le soifua. Malo le saunoa foi i lau Afioga i le Tiakono. Ua ua ese foi ia lagona i lenei afiafi i le tatou polokalame. Se taimi foi ona fetalai lea o le fetalaiga ia Leulumoega po o le tootoo foi o Tuisavailuu le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo. Ia, ae avea foi lenei avanoa, aua e pei lava ona e saunoa, ua ua sui ou faalupega ma ou faalagiga se i vaeane lava le faafofoga mai o le tatou atunuu. O le sa e tauavea le tofi o le tulaga faatulafale, tausiga o aiga, ekalesia ma nuu, ia aemaise lava le tatou polokalame. Peitai, ia, o lea ua talitonu foi e le o toe po se lilo i le faafofoga mai o le tatou atunuu. Malo foi lau tautua matavela i le tatou polokalame. Ia malo le fai o le faiva. E eseese lava auala e faia o le tatou Alii. Malie lava. Ia e faafetai ua tafa lou finagalo. Ia, e eseese lava le valaauina a le Atua. O le mea la lea, ia, Atonio, e lelei ona ou faaigoa ia Atonio, aua o lea ua aveese ou paia ma ou mamalu, vaeane lava paia ma mamalu o le alaalafaga, lau Afioga i le Tiakono. Se taimi ona Ia faapea foi saunoaga i le susuga i le alii aoao, afioga i le Matua Taulagi. Ia, o lea foi ua silasila mai ia tatou leitio faasalalau i le susuga i le alii pule, susuga i le faafeagaiga ma le faletua, aemaise foi o e o galulue i le tatou leitio. Ia, ua ese foi lagona o lenei afiafi. Malo le fai o le faiva. Malo lava. Talosia i le alofa o le Atua e fesoasoani i lou finagalo. Ia, a maua lava le avanoa, e le tapunia le avanoa e le Afioga i le Matua Taulagi po o le Afioga i le Susuga i le Alii Aoao faapea foi le Pulega a le Leitio, maua lava lou avanoa faapea foi se faautautaga ia Leulumoega. Ia, faatele nisi tala pe a tatou talanoa polokalame, ae talitonu e tuu atu ai ia te oe le avanoa i lenei afiafi, aua le tatou polokalame faaiu mo lenei tausaga, ma o le silafia foi o le tatou atunuu, o le tatou polokalame mulimuli o le vaiaso fou, ia ona malolo ai lea o le tatou polokalame mo le vaiaso e tasi. Ia, toe galulue foi lea o le tatou vaofilifili aua le faafofoga mai o le tatou nuu, tatou atunuu. Ia o le tala lea ma le faamatalaga e lafo atu le avanoa i le fetalaiga ia Leulumoega. Ia, amata ai loa lea o le tatou faasoa i lenei afiafi. Malo, malo fetalai Saleaula. Fetalai. Saunoa foi le susuga i le tiakono ia po o le fetalaiga ia Tuipea. Ia leai leaga o au lea sa taumalae i inei i lo tatou ofisa. Ia la. Ua taunuu se isi fuaitau e masani ai, sa tatou feiloai i luga o siutila ma ulula. Ia la. Leaga matou vaavaai atu i Samoa i lau susuga i le tiakono, po o lau fetalaiga Tuipea, ia matou vaavaai atu i Ausetalia i lau tofa Alofipo. Ia faafetai o lea ua tatou feiloai i le ava tuli ma le ava fatafata. Ia la. Ua tatou feiloai i luga o le leitio i le polokalame sili ona taua. Ia a o faitau itula ona tatou agai atu lea i le Kerisimasi, tatou sapaia le pepe o le Kerisimasi. E fai mai foi le tala a le isi toeaina, tusa lava pe na i ai i le pusaga o le umu, avatu Samoa ma a e le i ai i le taimi e faapulou ai le suavai o le taimi pito sili lea na aasa. Ia, e te le i ai i lenei tausaga, sa tatou vao eseese, sa tofu lava le lupe ia ma le fuifui e tu ai. Lea ua tatou fuifui faatasi e pei o le upu a le tama o Laauli i lenei afiafi i luga o le leitio i le laga polokalame, ia viia le Alii. O le itu foi na e tau faalalagu i le aua le saunoaga a le susuga i le tiakono, ia, viia le Alii i le faaaogaina pea o le soifua. Soifua le tofa ia Tuipea. Ia leai o le tagata e i ai le taleni, e i ai le agavaa i tatou polokalame faa-Samoa, ia, e i ai lava le taimi e avanoa ai foi, ia e maua lava le fesoasoani, fesoasoani mai ia taua i tatou polokalame aua e tele le tausaga. O le mea lea Tuipea ma Alofipo, lea foi e susu mai le susuga i le Aoao ia Kaiko, o lo o taimatalii i lenei afiafi. Viia le Alii ua tatou maua lenei afiafi e faaopoopo le soifua ma le ola, vaeatu le faafofoga tapuai a Samoa. Ia, o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia o le taimi o le fuegasuavai, o le tautua o lea ua tatou faatili foe mo le e toe lua aso ona tatou oo lea i le tausaga Kerisimasi. O le tautua, sa e tautua i lenei tausaga, sa e tautua i lou aiga, tautua i lau ekalesia, e tautua ai i lau atunuu, ia aemaise foi so o se magavai sa e tautua ai, ia e pei foi o le tatou tautua, tatou tautua upu ia Samoa e ala i le tatou foi ia, ia pei o le itu lena tatou talatalanoa aua o lea ua le o toe mamao, ia fesiligia o fea le tautua sa e tautua, sa e tautua lelei pe sa e tautua faale-lelei. Ia pei o lea Alofipo e tau faamaite atu ai se tatou, o nisi tatou polokalame i na faamafaia, ia te autou mo le tausaga fou. Ae fua lava le tatou talanoa o lea ua i tau faataumuaava le tatou sa. Ia pei o tautua ia, o le tautua lelei o na e te silafia, Alofipo. Malo, tala ai Leulumoega. Taimi foi ona avatu lea o le avanoa i le afioga i le tiakono. Ae o le upu foi lea e faamuamua ai mea nei o tautua Tuipea ma faapea foi vaivai ma le Malo, o le upu foi lele o le ala i le pule o le tautua. O le a sou lou finagalo? Aua e moni lava ua masani foi ona tatou talanoa i le vaega lea, ia ae lelei lava le toe faamanatu ma faamanatu, ia, aua e le o toe po se lilo i lau Afioga i le Tiakono, ua loa lau tautua foi i totonu o le tatou leitio e ala i le tatou polokalame o le Vao Filifili o Samoa. E le gata i lea, lea e i ai polokalame a le leitio lea e faagasolo mo alagaupu faa-Samoa le atunuu ia lea lava e oo mai lava i le taimi lenei e le galo lea tautua. Ia mai lava i le amataga o lenei leitio lea ua amata ona e faaseetuagalu i le tatou polokalame, ia, a o lea ua tofia oe aua le galuega paia a le Atua ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Ou te iloa le upu lea, o le upu o le pei o se, o se, o se upu faalepoto o le olaga. E le gata i Samoa, ia, a o isi foi aganuu ma isi atunuu. E i ai uma lava le uiga natura lea o le ala i le pule o le tautua. Tatou te iloa i le olaga masani o tagata, a lelei lau tautua ma lau galue i le galuega, e i ai le taimi e tofia ma filifilia oe e te saofai mai i le nofoa pule o le o lea galuega. O i ina tonu lava le uiga o le, o le upu, aua leaga e le na o le aganuu e i ai le upu lea. E matua ogaoga ma, ma iloa tele i le aganuu Samoa i le, le filifiliga o matai. E avatu le isi matai ma le isi matai ma le isi matai, ia e tau lava ia lea o matai tautua. A lelei mai ai lau tautua i ina, ona toe filitagaga lea o le aiga ma fai mai, sau oe e te tausia le aiga. O le uiga lea o le upu, a, o le faaeaea lea. Ua e oo i le tofiga pule o le aiga. Ia, e i ai i latou e faapena. Lea foi, o le vaitaimi foi nei, o ka e vaivai ma ma lofipo i le mea lea ua ta vaai atu nei, fai ane saofai, fai ane saofai, fai atu saofai, fai atu saofai. O nei taga uma, o taga o le faamapuepueina o le tautua. Lona uiga, afai o le suafa sao o le aiga, ua tuu atu ia, ua faaee ia te oe, ia, o le tausimea a le aiga. E alu lava i o i le tofiga o le pule, ae e faatino i le uiga tausimea. E faatino le, ia le tausiga o mea ia i le upu e taua o le tautua. O le tausiga o le aiga, o le tautua lena. Seia oo lava ina tuu ifo tatou ma gase o le tatou saofaiga i le tatou aiga, ae see mai foi po o fanau po o ai e see mai i le nofoaga pule lea o le aiga, o le tautua, o le tautua lava. Ma o le taunuuga lena o le tautua, o lea foi upu, o lea lava ua tatou tilotilo nei i ai. Aua leaga e tele ituaiga matai la e fai mai o i saofai ia e fai. O le suafa sao ma suafa tautua, o matai tautua. E fafa ai lava le upu lea o le tautua. E le gata la o taulelea ma tamaitai o aiga ma nuu e faia le faiva o le tautua, ae oo lava i le matai, e tau lava o le tautua lana foi auaunaga e fai. Aua leaga e taua tele le upu lea. E tāupu, e saposapo ia suafa i le faatinoga o le pule e faatino i le tautua, o le tausimea a le aiga. Ia, o le ala i le pule e pito sili lava ona ogaoga lofipo ma vaivai pe a oulua talitonu i ai. O le tautua a Iesu Keriso. Ua faaeaea i ai lona Tama i le lagi lea ua tatou sapi ai nei i le faaolataga, ua fai mo tatou le faaolataga, ona o le tautua afuliligi ma le afutoto a Iesu i lona Tama. Ia, manuia le faasauga o le afiafi. Malo, saunoa. Le ua e fetalai Tuipea i le upu lea o le ala i le pule o le tautua. Ae i ai la le isi tautua lea, o le tautua fia matai. O le tautua fia matai. O le a la le taimi e faaaoga ai le tautua fia matai, a o le a le taimi o, aua o lea o le ala i le pule o le tautua. Aua o le isi lava tagata ua leva lava ona tatalo i ina faapena ifo ia ae se i alu atu e matai. A oo la ina na pale, o le a sau ma le tautua fia matai? Tailo ia Alofipo, ae ou te faalogo i toeaiina e avea le lauga. Malie. O lona uiga e le maua sona manatu. Malie. Pe afai na soifua faufau i le matai, i le suafa. A. Ona e ese le manatua foi o mea nei, e faitauina tatou e le Atua i le agaga e fai ai mea. Malie. E le agaga e fai ai, e oo foi i le aganuu faa-Samoa. O le agaga e faaea ai oe, ona ua malie lou aiga. Ae a faapea ua e nofo lava oe ma toe liligi age le vai i lou ulu ma e faamanuia oe ia oe. Ia o ai la e ke, a tuu i lalo lou lima na e vaai atu lea ua leai lava se isi na oe lava lea e faia au mea ia. O lona uiga, ua e tauanauina le mea e le i tatau pe oo i le taimi e avatu ai ia te oe le mea lea. Fai mai lea o toeaiina, avea le lauga, le maua se finagalo lelei. Afai foi e te i totonu o le aiga, e vevesi lava le aiga, e le maua se manatu. Afai foi e te i totonu o le ekalesia, e oo lava foi i ai mea faapena. Afai foi o totonu o le nuu, e mafai lava ona oo i ai na mea. Ioe. E faamoemoe atu le nuu ae sau, o, se o le vaa o mala alii le mea alii. Le alii le tatou nofo na fai nei alii, fai mai o le a, ia, o le alii e ese le mea lea e tulai mai. Ia, pai o le mea lea o le, ona o le fia matai. Fia matai. E le o se tu lelei lea, e le o se aganuu lelei le mea lea o le fia matai. E lelei ua filifilia oe. Ua fai le malie o le aiga ma le nuu ma le ekalesia, ae leaga lou nofo a oe ia ma toe taulagi, ia, avatu loa lea, ia, e faapena lava ona o le mau lena a le atunuu, e le maua se lauga, e avea le lauga. O le uiga o lau fetalaiga po o lau saunoaga o le e maua manatu o la e tautua. Taimi lea o la e taulealea ma la e tautua mai tua. E see loa le pou tausi, o lona uiga e gugu i ina, e tau sue i ina le lauga ua ese ai ma le mea lea na Ioe. sa gagau mai i ai. Ah. Ia faia isi. Ia afua mai i totonu o le aiga potopoto lou filifiliga. Ae aua ne i e nofo a oe ma toe filifili oe. Ia, pei o uiga na e faamanino lelei ai le mea tau o le tautua fia matai. E ala ona e tautua, o lou agau ia e maua le saofaiga lena. Ae ke alu aku ma lou malosi, aga ona e saofai a ke i a le palalū age i lalo. Ke i a le afaina i lea mea, lea mea ma lea mea. Ona maua ai lea upu foi, e le soo le tama lea i lona tama. O lona tama o le lauga e matautia, a lea ua pale mai le alii lea mai e ua le tusa ai. Alii Lofopo. Ia, aua e, o lea foi ua saunoa le Afioga i le Tiakono ua e fetalai foi vaivai ma le Malo. Ia, aua e pei e leai lava se aiga e le maua i le mea lea. Ia. Ma e ua masani ai foi le tatou atunuu i le mea lea o le tautua fia matai. Ia. Sa e faigofie lava le faamatalaina o le upu. Ia, ae se i oo lava lau tala i le mea lea o le ala i le pule o le tautua aua e i ai se fesili mai. Aua e i ai le upu foi lea e masani ona tautalagia e isi tama matutua o aiga. A e fia matai, sau e tautua. A e fia matai, pe te nofo i Niu Sila po o Ausetalia po o fea le atunuu i fafo, sau muamua e te tautua ona e matai lea. Ia, e pei la e lilifa sou manatu i le vaega lea, aua e manatua foi, tou soifua mai lava ma tatou ola mai o tautua nai o tatou tuaa. Ia. Tautua, uma ona tautua, fanau mai ia uso ma tuafafine, faamatai ma tautua. A o le vaitaimi la lenei, o lea ua soifua tatou i atunuu i fafo ma feola ai a tatou fanau. Ia, e pei o i lea e i ai sou lagona, o le tautua lea nai o tatou tuaa. Ah, o le ala i le pule o le tautua. Lea ua i ai le upu foi lea, a ia lea manu ua upu. Ua tatou, lea ua aumai ai faamanuiaga i tatou, i a tatou fanau ma alo foi o le atunuu o lo o nonofo ma papaaao i atunuu i fafo. Pei o sa'u lea faamatalaga i se vaega faafaigofie aua e masani ona fesiligia au e nisi o le toatele o tupulaga lalovaoa i le vaega lea, afai e ua fai mai le toeaina o le aiga, a e fia tautua ma e fia matai sau muamua e tautua. Ia. A e fia matai sau muamua e tautua. Ia, e, o le upu faafaigofie foi lele, ina ia tilotilo atu ia, ia matai o le aiga o la e ke tautua mai. Ia. Ia ona maua lea o lou avanoa e ke matai ai. Ia, ae pei o i e, e ave i ai lau faamatalaga o le upu lea. Ona o nai o tatou tuaa sa afu lele yeah. tautuaina o aiga. Ia lea ua aeae ia tatou fanau o fia matai a o tamaiti ia ave i o e faamatai ia. A o le mea lea o le, o le, o le tautua fia matai, o lona uiga e, e ia vake vage lava le, le nutu ma le afi e tautala i le upu faafaigofie faapea. O e pei e, e, e ave i tagata foi e le ni suli, a, ia, lea e faafofoga le atunuu, se upu faafaigofie e pei e, e i ai isi tagata foi e le ni suli ae o tautua foi lele pe ia vave ona maua le suafa matai lea o le aiga. A. Pei e, e, ma e toatele lava tatou nai o tatou aiga e tupu ai le mea lea. E vevesi ai i le, i le va o suli ma, ia, ia te au lava ia, a moni, A moni le agaga o le matai pe aiga pe le aiga. Ia, o le soifuaga o lena o le tatou atunuu, aua o le mea lena lea ua vevesi ai nei le tele o faamasinoga. Aua e pei ona fai mai e toaaga i lotu ma le a ma le a ma le a, ae a oo loa ina vevesi faamasinoga ma mea faapenei, fai mai loa e le o ni suli. A, a o la e sa afu le tautua a le tama ma le tina i le tausiga o le aiga. Ia, o sau lea soso atu ae se i faasoa mai foi le atunuu. E tele lava nisi tautua e. Ia, manatua foi e, e pei o le vaega lea na fetalai i ai Lofipo, e i ai le mea e tau o le tautua aitaumalele. Ia, pei o le, o le tautua lena ua malosi tele i le taimi lenei. Ia. Aua ua le gata ina manuia ai aiga, a ua manuia ai foi le Malo. Tele tele le faataua e, e faigamalo o a foi lea lea o le tautua aitaumalele o Samoa, o tagata Samoa atu i fafo ma nuu i fafo. A, taua tele. E, e i ai la le tautua lena. E le gata la o se mea na faia e o tatou tuaa, ae ua tatou selesele i ai leaga e le o nofo. Moi lava. E le o nofo le, le aitaumalele pea o, o, o aiga ma sui o aiga i fafo. Po o fea le mamao o le mea e te nofo. O isi aiga, pe ia sili lava na maopoopo ona o le uiga aitaumalele. Nai lo le nonofo faatasi, ia tauai misa ange ai ia, feaiga'i ange ai ia. A o la lava e, e osi atu lava i latou o lo o taumamao ia aiga, a, e le mafai ona tatou alofia lena mea. E oo foi i le, le upu lea o le ala i le pule o le tautua. E i ai lava suli, ae i ai foi e na au i le, i le suafa ona o le tautua. Ioe. Ia, o, o nā mea, o faamanuiaga a aiga e ave i ai, e filifilia ma le faamanuia ma le malie o, o e o taʻitaʻi ma vaaia le aiga, ua talafeagai. E i ai foi e pei e foliga ua latou fao mea a le aiga. Ua, ua pei e i ai le uiga faufau lena e tau ina fau, ia, na maua loa lea, ona o loa lea soona fai ai lava, soona fai ai lava. A o le mea foi lea, o le taua o mea ia e fai i le taimi nei. Ai te masalo o le tofa lea na ae i e na atamamai i na taimi o tuaa. Ia i ai le faamasinoga e saili ai le amiotonu. Le tagi mai ala o suli ua faoa faamalosi a latou mea isi. Ona o se tautua po o se matupalapala a ua latou ua uma atu lava le malosi o le matupalapala na ave i ai, a la ua faifai ai lava pei ia o latou lava e, ua pei o se igaga na to foi lele le mea ua avatu i ai. Ae leai, a, mea na e taua ai tele, e, e, e tilotilo uma i itu. Pau lava lea o le mea, pei o le gagana o lo o tatou faalogo ai nei, saili le amiotonu. Saili i le amiotonu o le mea taua lea. Ia pei o le taita lea talanoa atu i ia vaega. Ia aua pei ona lua fetalai pe saunoa foi lau susuga i le tiakono, e le kulikuli lava le mea lea o le o le tautua fia matai. Ia. Aua e i ai le isi tautua na o le tautua pugou lava, a, tautua tuavae e le, na tautua e le iloa fai se tala. Ia. Ae see loa i le potausi, tatou vaai loa i ina le tagata sa tautua lelei. O i ina la tatou te faitau ai loa, sole, ou te fai atu alii e matautia le faautautaga, a, ia a o le tofa po o le tofa foi i le susuga i le i se tamalii pa se failauga, mo le tautua pao, Ia. a, mo le tautua pao e lavea uma i tautua ia, a. Sao lava. E faalogo atu lava le matai o le aiga o la e feato mai mea. A faalogo atu e, e vave faatulou le suavai o le taeao le sapati e tapena mai ia mea faipo le suavai e, e faalogo atu lava le toeaina o le aiga o la e tomumu ma la e taato mai ia, ia mea foi ia e faapena mo le tautua pao. Tautua gutuā. Ah. Tautua gutuā. Tautua tuaupua. Tautua koko. Yeah. O le a se a ku a lau susuga i le tiakono? Ioe. Tautua koko. O le tautua Tautua lelei. toto, Ah. o le tautua toto lelei lava e faigofie, o le tautua a Iesu. Malie. Na foai lona ola, ah, na maligi le toto. O le tautua toto, o le, o le, o le tautua lena e fai e tagata moni lava o le aiga. E le faakafa i se mea. E le fefe foi e foai lona ola e finau ai i se mea. Tautua koko lena. E puupuu lava faigofie e anoa ma loloto ma faigata, a o lona faamatalaga lava lena e, o le tautua toto, lona uiga ua nofo sauni e foai e oo lava i lona ola e tasi, e foai e puipui ai ma taofiofi ai measina a lona aiga. Manaia le le aua lea ua saunoa foi le afioga i le tiakono tautua a Iesu, maligi lona toto ma ae mafai foi ona tatou avea i le tautua foi lea e fai e fitafita. Ia. Tautua lea e fai e malu o le Malo. Foi lele o le tautua e lama ai le soifua, e masaa ai le toto. Ia, e faapena foi i isi tautua, isi taulelea o nuu e maligi lava le toto ona o le alofa i le matai o le aiga pe a oo ina tupu le faalavelave i totonu o se o se alaalafaga ma se toe faaopoopo atu lea vaivai ma le Malo. E le popole lava pe maliu ai i le mea e tupu a e tai pei foi o le mea lea na tatou tilotilo atu ai i Ausetalia foi lele, le mea lea na osofaia ai le i le le matafaga tautaua lea i le tautua foi a sia tele soifua ua Ioe, ua faasaoina. Faasaoina. Ioe. E lavea uma foi la i lalo o le tautua lea o le tautua koko. Malo. Ae a le tautua lea o le tautua upu? Tautua upu. Ia, O tautua lelei ia o le tautua lena lea e i ai laulua, na e alai na maua laulua lauga, ma iloa oulua e le atunuu, ona o laulua lauga. O le tautua upu lena. O le tautua e faia upu a lou matai. Afai foi o le isi matai na avatu ia oe o le matai tautua, tasi lea vaega totoga lelei o le matai tautua. O le ave le fautuaga, le gata ina fautua i lona matai, ma o ia foi e faia upu o lona matai. Pe a faapea o le tofiga lena o lona matai i totonu o lona aiga. Leaga e i ai le matai o le matai e fai upu, ae te i ua sosopo ane ai loa i luga ma le ma le fia fai upu o le, o le matai tautua, ia ona, ona soli loa lea o le mea e le tatau ona oo i ai. Ia e le na ma le laina foi lau tautua e pei ona silafia uma e lo tatou atunuu, ia ma Samoa atoa. Pei o lea na fetalai Alofipo i le taimi ua sola, ia e silafia uma lau tofa Tuipea se avatu o paia faale-lagi. Leaga o tasi lea upu na maua i luga o le vao, o lau lava lea mau e pei faatoa faalogoina i luga o le vaofilifili o Samoa, o tama faasau o le lagi. Faatoa faalogoina i le taimi lea o soaiga o le vaopolo uma atu nei ma ia lea ua faalagi ai lava le aufaigaluega. Lea foi la ua faalagi ai oe, lea foi la ua toe faalagi ai lau afioga i le tiakono Tuipea. Ia ua iloa foi lau tautua upu e le gata i le tatou leitio, ia o le community i le taimi sa e i ai nei i Niu Sila, e oo foi i taaloga, sa Makamaka foi Saakele e kaulamua i taaloga i totonu o Aukilagi nei i Faagakama. Ia o le mea lea e faafetai i le Atua i le faaaogaina pea o lou soifua, manu ua maua le lou malosi. A o lea ou te vaai atu pei ua faafouina lou malosi talu ona e fou mai Samoa alii ua. A Kaito. O Samoa vaivai ma le Malo ma Alofipo ua lua malaga soo i ai. E ke soo gaula vale loa i Samoa e afaina loa. Leaga ua le tutusa le tau. Ese foi Samoa i la aso na tatou ola ae ai, ese Samoa i le taimi nei. Tatou o atu e vevela e māmā i nei le ea i Niu Sila ma Ausetalia, a o le matua vevela. Ae a e alu atu la i Samoa, e le gata i le matua vevela, a o le mamafa tele. E le, ke le mafai la ona e ula i le ituaiga mamafa la e i ai le ea o Samoa. E vave ai ona apoia i mai o le tino. Ia, o ka ita ta te ala atu lava foi lele o talafilafi lava e. I te i ua lua faapea ai na ou alu atu ou alu i uta e fai sa ta maumaga ma. E ta te le o maua le malosi e i ai le toeaina o Soalo la ta te vaai atu lava e toaga e alu atu lava ia alu i lalo i nai mea paolo foi e laau fai ai lona maumaga. La e malosi la Soalo. A o ka ita lea, e ta te le o toe mafaia lena mea. Ae ou te talanoa i le o lau tautua ua iloa foi ona o le isi tautua. O le tautua a le faifeau ia Lui Ponifasio ma le faletua i le atunuu e ala i lenei auaunaga. Ia ua iloa atu ai ma ni nai a tatou fasi tautua. Ia pe a faapea o aoga mo se tasi pe lua le tatou polokalame, o le viiga lena o le Atua. Aua o le mea lena e ala ai ona fai lenei polokalame e le faifeau ma lona faletua, ona e silafia o se au a le tatou le taofi po o le a lava. Le a lava le auala e faamanatu ai pea i lea tupulaga ma lea tupulaga, pe le malamalama lava tamaiti i gafagagau Niu Sila, e alualu lava malamalama. Ioe, e alualu lava maua o latou manatu. Leaga e aua foi le aua foi le naunau ia fai atu loa liliu uma mai le lalolagi. E le mafai ona tatou faia lena mea. Fai pea le tatou talanoaga o le vao filifili, e i ai lava tamaiti e tutupu ae lava ma latou apoa le, e faamanatu e tatou le taua o le tu ma le aganuu mamalu o Samoa. O le uiga lava lea o le polokalame lenei o le vao filifili. E le o se vao filifili e talatala ai ia ni tala mamao ma le loloko na o le aumatutua e malamalama ai. Ia, a o lea lava e fai lava ma tatou talanoa i le tupulaga o le fuaga lalovaoa. O lau foi la, a faapea foi ua e fetalai, ia, o au, i lou lava agaga maulalo ou te faafetai i le tautua ma le auaunaga a le faifeau ma lona faletua i le i tagata Samoa ua le gata na o Aukilani, a lea ua salalau ia Niu Sila ma atunuu e mamao. Ia ua oo atu ai se tatou talanoa, pei foi o lenei taimi tatou te talanoa. O la lava e aoga mo se isi o le fuaga lalovaoa o le atunuu o lo o fia malamalama. Aua o le mataupu nei tautua, ua tatou tagofia faafia. Ae ua ou aoaoina mai i i i le polokalame lea e fai, le isi polokalame lea e fai o alagaupu, na ou fesili i se isi o i nei. Ou te ofo au alii e kaisau lava isi alagaupu kai faafia alii i le. Na ua oo, fai mai, Tuipea, e le o maua uma, e oo mai lava i le taimi nei, e le i oo lava le isi alagaupu i le isi tagata. Leaga o lona taimi. Ae alu alu lava te iloa ua oo, te faalogo atu ua faafia ona fai mai le upu, ae te i lava ua text mai, sole, manaia le upu lea na sau nei. Ia, o le uiga lea o lau faamatalaga, o le aoga o le tautua faifaipea, o le faamanatuga o tatou tu ma aganuu mamalu. Pe laitiiti se mea tatou te talanoa i ai, e faatele lava e le Atua mautinoa. A o lau faafetai lena i le auaunaga a le Radio Samoa, i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia, ma le susuga foi ia i le alii pule o le tatou station nei ia Mataio. Ia, o lo o mafai ona aoga ai se auaunaga mo le atunuu. Ia, o le a ou faasee tuaga atu. Ou te lofipo ma sa ou galue muamua i le galuega lea. Ona ou faasee tuagalu lea i le 1996. A o le 1982 na ou amata ai le galuega. Na ou faasee tuagalu lea i le 1996. 31 nei tausaga talu ona ou tuua le galuega. O le taimi lava na ou tuua ai na aumai ai e le Atua le isi oa tamaoaiga ia te au ou te faasoa ai. O le o i i le polokalame lenei a le ae na amata i le toeaina lea o le Tofaeono Tavale ina ua feau atu ia au e le faletua o le faafeagaiga ou te sau. Pe mafai ona ou sau ou te, e manao Tofaeono ou te faaleoina ia alagaupu mai totonu o le tusi foi lea o le Tofa Manusina. Ah, o i nā na noʻu, noʻu ta, o lau tapenaga i alagaupu, ia ua fai lo, o, o, taimi lea o ma faigaluega ma le toeaina o Tofaeono o le ACC. Le faigofie o le auala na ou maua ai le toeaina. Tofaeono, malie lau afioga. O le a le uiga o le, manaia o lea e aumai le faamalamalamaga o le alagaupu. Ou te le malamalama tele. Ia tago loa le toeaina tala mai. Ah. Ia ou te le avatu tala atua ia oulua mea na tala mai e Tofaeono ia te au. A o le, o lau tala, o le faaaogaina ina ua ou see mai le galuega lea, tuu loa au e, e le Atua i le aganuu. I, o lau lava lea talitonu. O le faaipoipoga la a le aganuu ma le talalelei ua, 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 ua ou maua ai lou manatu. Ia ae te i lava ua ou toe alu atu ae toe valaau mai le toeaina lea o matou o, o, o le afioga i le Akiepikopo ia Mosese, fai mai, Se sau ia ua lava gā, kiga foi taliga i lou talanoa mai luga o le leitio ae a lenei e tau faaletonu atu le tatou TV, sau ia e fai mai sau polokalame le TV. Ia na ou alu atu lava lea, manatua ou te leai se, aua na pau lava lea o le mamao, na o le sau e talanoa i luga faapea. Ae na aumai e le, ou te alu atu e fai. Ia, e le i faia, aua o le ala lea o lou, e i ai le ma polokalame sa fai i Ausetalia o le talanoa fogafala ma Lofipo. Ou fai loa ia Lofipo, malie oe le uso ma le afioga ia Toomata. Ae pe a aumaia le tatou polokalame na i se i amata ona faaalu ai lea ua fai mai le toeaina ou te sau e fai ni. Ou te le iloa pe faapefea ona ou faia muamua e le i maua sou manatu. Ae pe a aumaia le tatou Ia, na ioe lava Lofipo e avatu le polokalame aua ou te le tagofia mea ia i i, leaga e, o le o mea uma o, o, o le, o le, o le a foi, o mea totino a le Radio Samoa, e le mafai la ona ou tagofia mataupu nei o le vaafilifili ma malagaupu ia. Na pau lava lea o mea, o nai mea na ma faia i si a ma polokalame foi na fai i Ausetalia foi, na o le matou talanoaga ma Faiumu, ia ua, ua, ua tuumalo le susuga i le faifeau ia Faiumu. Ia, ua na taatia ai lea o si au fai atu, ia pe a mai ai i e fai ai le polokalame. Ia lea la ua alu ai nei o. A o le uiga o lau tala, ese le manaia. Ia, ou te le fai atu Lofipo ma Vaivai ma le Malo ua tele so'u iloa i le, i le mataupu silisili, po ua tele so'u iloa i le aganuu. Na pau o le mea ou te viia le Atua, ua mafai ona ou tilotilo i le, i le mataupu silisili, ma ou toe tilotilo foi i le aganuu. O i ina ou te iloa ai o le tatou aganuu, o le tatou tofiaga mai le Atua. Aua le faiga e lo i ai ma aua ne i ai se isi e upu vale i le aganuu. E le o le aganuu. O matai lava ia e ese le latou faatinoga na e leai na faapena, a o le aganuu, leai o se auala e asa ai se auala o tu ma aganuu faaaloalo e te asaina ai se paia o se nuu ma se faalapotopotoga ma se ekalesia ma se Malo. E te asa i lau aganuu. E se le taua pe a tatou ola ai. Ia, o la taita talanoa lea i le uiga o lau tala o le auaunaga a le faifeau ma lona faletua e ala i le Radio Samoa, ia, ua mafai ona ui atu ai foi se tautua i le atunuu. A o aoga, viia le Alii. A le aoga, ia, togi ane i fafo leaga e i ai foi taimi e le i faigofie le matou savaliga ma Lofipo. Na alualu lava foi o ka vaai atu ua ua le fiafia mai tagata i luga o le... Ia, ona pau lava, e le mafai ona tatou faamalieina uma tagata, tuu ai pea e fai latou. O le mea ia, a fia alu oe e fai sau mea. O lo foi fai mai ia si kauaso foi lea o Alefosio. Ina ua tele foi i ai tala e fai mai, se u tiga taliga se le tautala soo mai o lenei ka e fai mai Alefosio. Alu oe e fai sau mea. Ua e te faitio mai foi, alu oe e fai sau mea. Malo, manaia le faasoa i lenei afiafi. Ia, e talitonu foi e, e le o toe lava se tatou taimi. Ua saunoa manino foi le afioga i le tiakono, o lea foi e fetalai vaivai. Ia, ae e i ai foi nai faamanuiaga foi e avatu mo le Kerisimasi i nai o tatou aiga. Ae o le a sou finagalo pe o le a le taimi e tatala ai le laina pe ave muamua. Pule mai lava ia, leaga o oe le kaumalae nei o maua ia. Ia pei e manaia le ave muamua o tatou alofaaga, tatala ai le laina fetau ia a taiko. Ae pau le e le i ave tatou alofaaga, o se o lea sa faia le sa faia le faaumaga o galuega i le aso Kofi. O se good news la mo le aufaigaluega a le Radio Samoa i le saunoaga foi a le susuga i le faafeagaiga i le pule a. O la ua on Samoa le tatou leitio. Ua gala e Samoa. Uiga o tagata uma o lau ekalesia, ki age le laau ona ua alu faasolo atoa i Samoa. O uka foi la i o Lalovaea ea na ua i ai se ofisa. O le a faapea o le tausaga fou lea faamautu, masalo e foi mai Mataio o lea ua alu atu i Samoa ua mautu. A faapea e te alu i Samoa ae fia sumu mai le polokalame, e te lifo i le ofisa i Samoa e te sumu mai ai. O se tala fiafia na e sao au taiko. O le pei o le mea na o se tala fiafia na tatou leitio, o le agai i luma. E ui ina tele le tau ai maa, ia le agai i luma. A o le manaia foi la le vaega lea, aua o lea sa e i ai, ia lea foi e faaseetuagalu ma. E manaia foi aua e toatele ia o le au tālai o le atunuu i Samoa. Ioe. Ia ia fia fesootai foi aua e le faapea, ia e aumai foi le faautautaga ma le e i ai foi se suiga o le tatou polokalame. A o le polokalame lea e faasologa lelei lava ma manaia po o a lea o lea ua ana faapea o lea e afio le afioga i le tiakono ma i ai le faatagaga e ia ae maua lava le avanoa, maua lava se avanoa foi e faasoa mai ai i le aganuu ma le, ma le va faale-ekalesia. Ui o lea, ia, e leai e faiaso pea le alii. Ae ua leva ona tatau ona... Ia, e pei o le, na pau na o si vaega, a ua uma foi ona ou tusi aloaia mai i le Tamaitai Pule le Afioga i le Faletua. Ia, ona ou te, o le polokalame mulimuli foi la lenei o le a ou faasee tuagalu, ia ona ua faatonuina au e lou taitai faalelotu, le Afioga i le Akiepikopo o le Puleaga o Samoa Apia, ia ua tatau ona ou faasee tuagalu ae se i ou agatasi e amata lau galuega fou i le afioaga o Tamaaiga, o le Mataafa, foi le susu o Tauiliili ma Usolii, Tamapaa ma Alotutusa o le Mataafa. Ia, faapea foi le mamalu i aualuma o Fonoti. Ia, o lea o le a ou see ou te galue ia Maile. A oulua o atu, ia oo atu ia Maile. E totogi lava le pili ae ae te lua o atu pea e te lua o atu se i oulua faamalu i le vai o le kama. E le afaina e taele fua fai loto. Ioe. Pau le mea o lou fia vaai ai, avatu lou tusi e te fai loto, ia ma e taele fua lea. Ia, ae pei o le tulaga lena, a o le mea sili lena ua, o le a i ai se nofoaga faapena. Ua ia, o ua E le faigata foi ona ua alu ifo e avane ia ni matai e fai maulua malo i lea po ma lea po. E si alofa alii fai faalea ku ngai totogi o ngai kovi. O le faafofoga mai a le afioga i le susuga i le alii aoao ia Taito ua pea ma. Ae manaia, manaia le fuafuaga aua e pei o le e faafaigata ona mai ni tatou malo i Samoa ona o le O le leai o se fesootaiga. Ia. Ae peitai afai o lea ua i ai le leitio i paaga a le tatou, ia, manaia tele lea fuafuaga. Maua ai le avanoa e faasoa ai ma tama o le atunuu. Ali. O le a e gofo ma le api ke faasoloa uma nuu o Samoa e uma fale tausaga ua uma. Gofo mai ale. Ia, faasolo mai i Lefaga, ia o le nuu lea o susu mai se kou sui, ia. A o la ou vaai mai foi i le lua lisi pe fia le totogi. Ua ale ai le kama, e fiu e kama. Ia, e manaia le ka me faasolo. Ia. O lou vaai atu foi ua vave le taimi, ae la lafo atu muamua i lau susuga i le tiakono. Ia. Faasolo mai ia isi foi e ke Ia, ou te faafetai lava mo le avanoa. Pau lava o lea ou te fia faamanuia atu le Kerisimasi i nai ou matua i le fetalaiga ia Nuolitia, ia, ma tina ia Faima Tipi, ia, o lo o matou aumau ai i Aukilani nei, o uso o tuafafine ma aiga uma lava, nai ou aiga i Samanta i le afio o le Sao ma, ma le Taofia ma Saliutogi, ia, faamanuia le Atua i le tatou nuu, e faapea foi i si o matou nuu o si au fanau i Levi Saleimoa, ia, i le afio o le afioga i le alii tiakono ma le faletua ia Maletino Victor, ia, e faapea foi i le afio o Alo Malietoa ia Sapau ma le Tatimu, afio le paia ia Santilialo, ia, lalatai Luatua ma le Gautaala ma le Faletolu, faamanuia le Kerisimasi, o nai au uo uma lava i lenei polokalame, ma so o se ituaiga polokalame, ma ou uso a la le galuega, ou te faamanuia atu, ma te faamanuia atu ma si ou toalua, a Tonina ma sia mafanau, o lo o faamuli mai foi i Ausetalia, ia, ma nai o matou aiga uma lava i Ausetalia, ia, ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou ina ne i le toe maua se isi avanoa. Ia, o faafetai mo le avanoa. Alo? Malo, Ia. faafetai. Ia, Ia, maua foi lenei avanoa e avatu ai ni faamanuiaga foi o le Kerisimasi ma le tausaga fou i le tuagane o si ou tina o lo o nofo mai nei i le aiga i Saleaula i Savaii, susuga i le Alii Tui ia Ilaoa ma faapea foi le nofo a alo. Ia, matou te faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou, maua pea lou soifua laulelei aua le tausiga o le tatou aiga. Ia, ae le gata foi lea, ia o si o matou nuu. Malie lava. I le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i totonu o le afioaga o Saleaula, po o le malae Vaituutuu, aua le afio o Alii e Lua ma Maopu ma Sapesita. Ia, faapea foi ia le mamalu ia Saleaula ma lana faatufugaga aua o ia o le pule faavae. Ia, e le gata foi lea o si o matou tina matua ia Faafua le tuafafine o si ou tama o lo o i inei i Aukilani. Ia, maua pea lou soifua aua lo tatou aiga i Pokaele ma Sila i uta i Asau, aua aiga ma Salafai. Ia, faapea foi le aiga o si ou toalua i Samatau, i le sao o le aiga le susuga ia Teo, le afioga ia Teo Sanele, ia o lo o matou feiloai pea i inei i Niu Sila, malaga mai i Ausetalia ma le faletua ia Sea. Ia faapea foi le aiga atoa i Samatau, Suli ma Feoi o Kesio ma Kolopa, afai foi o faafofoga mai, ia e faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou. Maua pea le soifua laulelei aua le tausiga o le tatou aiga. Ia faapea foi le afioga ia Sala, Niko o lo o i inei i Ponsonby, o lo o tausia si o matou aiga, le aiga o si ou toalua i inei i Aukilani. Ia, maua pea lou soifua laulelei aua le tausiga o le aiga. Ia faapea foi ia si o matou aiga, le fetalaiga ia Tauanuu ma Tini, ia ma le fanau, fanau foi a Sina ma Kamu, fanau a Lufi ma si tagata tapu, ia, tatou feiloai i le tatou lotu faaletausaga i le Aso Tofi, lea ua matou maua se avanoa foi e avatu ai faamanuiaga. O ai foi e le o maua i se faamatalaga, ia, se i tuu atu pea le avanoa i le fetalaiga ia Leulumoega, ia toe foi mai foi lea o le Toe faasolo. Toe faasolo atu foi lea, a faafofoga mai le tatou atunuu, tuu atu pea le avanoa po o le 20, 15 minute, e aua le faasoa mai i tautua ae aumai ni ou alofaaga ma fai mai se faamanuia i le afioga i le tiakono lea o le a alu e tausi ia Maile. Ia ma le faaaloalo. Lea ua fetalai Alofipo, tatou afiafi mulimuli ma le susuga i le tiakono, ia e le tuua le loto fiu ifo e lelei. O lena e silafia le umela taito ma o lea o le a momoli le tatou susuga i le toa i le kopo o le masina fou i lona nuu, ia e le tuua ifo le loto fuatia ifo e lelei. O le a le mea e te fai meaalofa ai le polokalame o le vaofilifili ia afioga i le tiakono, ia fai mai upu a le EFKS e manino mea uma i luga, o le pese lena a le EFKS e le mafai ona tuua, e lilo i lalo nei ae manino i luga. O au o le tele ia o uo faifeau i nei ma toeaiina e faalogologo foi i le tatou polokalame. Momoli atu alofaaga o le Kerisimasi i le susuga i le faafeagaiga ia Lale Pekelu ma le toa ia Vini. Si o matou faifeau le susuga i le toeaina ia Elama ma le faletua ia Emily, susuga i le toeaina ia Sikia ma le faletua ia Tine, susuga i le faafeagaiga ia Yeriko ma le faletua ia Alitasi. E faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Lea ia Pio ma le faletua. Tainane foi le susuga i le faafeagaiga i le PIC o Tara ia Arona ma le faletua. Ia, susuga foi ia Niumaloka ma le faletua i le PIC Manurewa Tapakula. Ia, e tainane foi le susuga i le toeaina EFKS ia Vita Powes ma le faletua ia Salome. Susuga foi i le toeaina ia Iosak Pakea ma le faletua. Susuga i le toeaina ia Pogiu, susuga Faatonu ma le faletua. Ia, momoli atu ia faamanuiaga o le Kerisimasi. Le galo foi ia nuu o si ou tama i Savaii, ia, aua le Fualalo, le afio aua le afio o Leaupepe ma le Kele ma le alo o Lilumaiava, mamalu foi i le falelua ma upu ia Gagaimalae, so o se Fualalo lava o ia momoli atu alofaaga o ifi lea e tautala atu i luga o le polokalame. Ia faapea foi ia si o matou nuu i Matautu Lefaga, le nuu o si ou tina i Matautu Lefaga, aua le afio o alo o le Tuiaana ia Lemalu ma le Mamea ma lo la fale na toese, susu Usoalii ma le mamalu ia Salelealii, fea lava o maua mai ai so o se Matautu Lefaga ia ia alofaaga, ia manuia tele le agai atu i le Kerisimasi. Ia faapea paaga uma o le tatou leitio. Ia, toe see atu pe afai o toe manatua alii ni lua. Malo, faafetai. E na o si ou uso le matua lava ia Aloimaina Esau ma Malie. faletua ia Etelini ma nai ou tuafafine, ia ma o latou aiga. Faapea foi si ou uso ia Tuipea Peni Mika, ia ma le tausi ia Siufanua ma lo matou aiga uma lava, faalogologo ma faafogafoga mai, ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Malo. Ia, e momoli atu foi ia faamanuiaga o le Kerisimasi i Suli ma Feoi o Alofipoula i Saleaula i Savaii ma Saleaula i Upolu. Ia, alofa atu mo outou uma, faapea foi ia Suli o Taumua Maiava i le Maota i Siliga i Satoalepai, Suli ma Feoi o le tatou aiga, ia matou te faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia e le galo foi si a matou aufaipese. Malie. I Melepone, Ausetalia, o lo o faafofoga mai le susuga i le Taitaipese ia Sua ma le faletua ia Malia, ia faapea foi le faipese le afioga ia Taefu, e momoli atu alofaaga. Alofa atu. Tatou aufaipese ia manuia lava faaiuga o lenei tausaga, maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Ia faapea foi si matou Divine Mercy Samoa i St. Anthony Malie. i Melbourne, afioga i le Saofetalai ia Sala, ia ma le faapea foi le afioga ia ia le susuga ia Iopu, ia le afioga ia Leatuavao, ia momoli atu faamanuiaga, tatou feiloai i le tausaga fou, ia pe a talosia le soifua ma le ola e foai mai e lo tatou Alii. Ia, o nai alofaaga mulimuli foi e si o matou aiga, i si ou toalua ma si au fanau o lea ua i inei uma i Melbourne. Ia, maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia, ia aemaise foi o Suli ma Feoi o le susuga i le ia Kamu Tagaolo ma le faletua ia Sina, afai o outou faafofoga mai, ia, manuia le Kerisimasi, tatou feiloai i le tatou lotu. Ia, momoli atu foi faamanuiaga mulimuli i si ou uso i le fetalaiga ia Mase Malie. Mulipola o lo o faamuli mai si o matou aiga i Lotopa i Samoa ma le fanau. Ia, Malie. alolofa atu mo outou, manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Nai uo ma e masani, afai ua le maua outou suafa, ia, faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou. O lo o i ai le faamanuiaga mai le tatou Facebook, mai ia Vala Tulua Leaupepe. Ia, faamanuia atu le polokalame o le Vao Filifili. Merry Xmas and Happy New Year. God bless you all. Ia, faafetai lava, faafetai lava Vala. Mo le faamanuiaga. Koe pau lea o lau faamanuia lea Miss, o le aiga o le fafine. E te ua ola atu i o ae koe kuli au le. Ia, faamanuia atu le Kilisimasi i le nuu o si ou toalua, le afioaga o Kawa ma Afemaka, Seiuli ma le Maopu ma Kama le Uso, lau fetalaiga le igoa matua Faleafulugogo ma le mamalu i le Faletolu, le afioaga o Sakawa. E ui lava ina o lo o lagona iuleo o le valaau paia a le Atua i se tasi foi o tama o le tatou nuu i Aukilagi nei, ia alofagia e le Atua ia faalaolao auala o le ea ma fofoga fuafuagaaga, o le a se taimi mo taunuu ai i Samoa, ia ae momoli atu alofaaga o faanuu lea i luga o le polokalame. Ia ma lou faaaloalo. Ia lafo atu ia Taito e tatala le tatou laina ma o le vaai atu ua ta tonu lava le 9 i le tatou polokalame. Ma lou faaaloalo. Malo, faafetai ia Afioga i le Tiakono Malie. Siava, vaavaai lava ma le agaga fiafia i le soisoi i lenei po le Afioga i le Tiakono, tulou. Ia, ae e le faigofie foi mea o mafutaga e tetea e upu a le masani ai foi e taualaga ai pea outou failauga, tulou. Faigofie lava le faatalofa, ia ae taimi e taumavae ai pei o taimi faigata ia. Ia ae e le o tuufua le lagi, o ia lava e faasoa mai le soifua ma le ola. O le taimi o le Atua e leai lava se isi e tautee i ai. Ia ae lagona lava le fiafia, e i ai taimi e faataata lafoga, talanoa foi, ia malo le sua Atonio, e moni ai, ia aua foi e alu loa e ave le talalelei ua taatia uma lava mea a le lalolagi. Tulou lava, ae ua manaia o lea ua tautino le solo a le tamanoa, faalogologo lava ma le totoa o lea ua aumai e Siona foi e Mosese, ia o le tulaga matagofie o faamanuiaga foi e le oo i ai le silafia ma le iloa. Ia, ae faafetai tele lava Atonio, ia, Asiava Tuipea, matagofie lava le taimi e talanoa ai foi ma sua e sopoutu foi tala ua masani foi i lou faatauvaa i le tatou lava mafutaga. Ia, e le faapea faatoa tatou mafuta i lenei po. Ia, e faalogologo lava e vaavaai foi taimi e mafuta ai foi, pasi atu pasi mai. Ia, o fanau a le Atua e le tei. Masani lava i taimi uma, o a foi taimi e osofaia ai, o la lava e paleni lava mea uma aua foi e toa i aao alofa o le Alii. Aua po o fea lava e oo i ai fasipepa e 10 e feiloai ma le tagata, e gata lava le gagana a le tagata. Tatou te saili lava i le Alii. Tulou lava e le aafia matagi foi i le tala i lenei po, a ua fiafia e talanoa atu o ou mama na. Tuipea mo le galuega. Tapuai ou uso, lafo mai lou faatuatuaga. Ou te manatua le taimi e fai ma ou alu i faatau, a o lea ua ou aoao, alu i faatau tuu i luga le isi taimi tootooalii mai le isi pito ae ou laga faatau. Ia na te i lava ua tu mai lau toeaina, sa ma galulue foi i totonu. Ia, a uma loa lau lauga lena ona filifili lea o oe pe te tu ai pea i ina. Ia pei o le tulaga lena lea na ou faailoa atu ai lava i le toafitu. Tapuai lava taitou ou te le toe oso lava i se isi tulaga. O le a ou alu pea e ave le tali. Ia lea la ua laina tutusa lava, tulou, Siava, ou paia ma ou mamalu. Mama na. Faatumu le utu. Maua pea sou finagalo aua le talalelei Iesu Keriso i ola ni agaga. Toe manatu foi i le tuanai, ia fai ma o le tuanai e maua ai foi mea lelei mo le lumanai. Ia e faafetai lenei po i le tatou polokalame faaiu. Seiloga e 3 masina lea o le a malolo ai le ulumotu. Aua e tatau ona tatou malaga uma. Ia o le, e agatonu lava Manua o le fesili. E i ai lava mai le uta ma mai le tai. Ia. E sao lea pe te ua sese? Ioe. O a mai le uta, o i ina a e fia asiasi atu, na e susu sao lava lea i ai i ina Taito. E leai se, e tasi lava le afioaga i lau faalogo. Ia, ae ou te le iloa la po o aso na sa i ai uta ma tai. A o le taimi lenei i lau, pau lava le mea ou te iloa e tasi lava. E tele foi ia le afioaga i nei ma le, aua o le afioaga e tasi le lotu. Ia, ae e vavao lava lou feiloai ma fia feiloai i nisi leaga e le i vagaia le la o ai ou te le i oo i le Anapapa i le mea o la e afio ai le ia le Tama Aiga ma susu ai foi Tauiliili. I lenei taimi o le mea lena ou te faigata lava ona ae ou te iloa e toatele nisi ou te masani ai e atonu foi o fia feiloai mai, ia ae le mafai ona ou laasia lea tulaga leaga o la e faatali mai le afioaga. Ia a uma foi, ia na ou sau lava lea, na o lava lea fealoalofai solo mai, mea aua ne i lakalaka mai se isi e fefefe, aua o le taimi lena, a o le taimi nei, ia, e oe, e faamanuia foi le Kerisimasi, faamanuia le Kerisimasi, faamanuia le Kerisimasi Taito ma tatou aufaigaluega a le Radio Samoa, ia aemaise foi ia le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, i pule o le tatou Radio Samoa, ia, o le mea sili o lou fia iloa po o fea o Samoa lea la i ai le tatou station lea. Ia na ou alu foi lea ou te i faapea o le a pue mai lava lo ka le na o le fai mai lava o le leo pe afai na pau na o le mea manaomia. Ia ae pau o le mea ia, ia lafo atu pea ia siaki agai toeaiina ia la aua ke popole. Ioe. Ia, lea ua i ai le tatou valaau ma le agaga faaaloalo. Ia. Talofa, malo le soifua. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei itula afiafi. Oi, soifua manuia le au. Malo. Soifua manuia. E ua ese foi le faalogo i lenei afiafi. Ie. Ioe. Fai mai upu a toeaiina foi nei te u faalogo atu i tuafale ua taasaualii mai fafo. Aua ia le. Na leaga o lea ua tatou faatasi ma le Afioga i le Tiakono. Ie. Ia, na o faamanuiaga o le Kerisimasi o le a leai se tatou faasoa i lenei afiafi. Malie. Ae muamua ona momoli atu ou alofaaga ma faamanuiaga o le Kerisimasi i lau Afioga i le Tiakono. Faafetai. Faafetai Lau lava. Afioga, tuaia oe e le toe faaigoa au igoa matai se e alu, se e sau foi e ulu fue ma le tootoo ona faaaoga lea. A o le a ou valaau lava oe ia Atonio, aua e te iloa le tagata na faa, e ona le suafa na e te suafa ai Atonio. O le taunuu tonu lava lea o le a alu i ai, o le tama, o i ina le tama o le tagata lea o Atonio pe e te silafia. Malie. Lea ua fai i lagi le folauga. Sua. Fai i lagi le folauga. Sua Atonio. A o i ina i Samusu, le pitoga aua e tuaoi lava mai le ma Samusu. Malie. O le nuu matagofie le nuu faafetai ua e tofia i ai. Malie. Ioe, ae sao ai la le faaupuga na fanau, e leai, e leai se ama i le uta, na o, na o Samusu uta. Ioe. A foi ai le falesa. Malie. A o a mai lea ia, kasi i tai aua le falelua o Samusu ma mai le, mai ai aso ia no o la ea kasi le falesa, na o le kasi lava na o le loto taiti lava. Oi na o le loto pope lava. Ia. E vagā i Samusu e le loto taiti. E oo mai aso nei, kasi lava le loto ia Maite. Malie. Ia e faamanuia le Kerisimasi ia te oe i lau Tai lava. Afioga i le Tiakono. Tai le au. Okay. Le tua o lo o faamuli mai i Ausetalia. Ia faamanuia atu foi le Kerisimasi i susuga i i le tamaloaga o le toe faalagia foi ni ona igoa o le susuga i le Tiakono, o ia le Le aoao, ia. Le aoao. Taito. Taatia ia le afioga i le matua taulagi. Malie. Ia lava. Ia Taito, faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i lau susuga i le alii aoao, faapea le faletua. Ai lava le au ma Vivi. Ae le gata foi lea o lau fetalaiga Alofipo. Tai. Faalupe pea lua suafa aua leaga o oulua o tootoo o le atunuu. Tai. Ioe. Faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i lau fetalaiga Alofipo, faafetai o lena ua ke maua atu ua outou maliu mai i inei i Aukilagi. Tai lava le au. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou ia Sika ma le nofo a alo. Ai, alofa foi ia Vaalili Ia, ma. ae le gata foi lea, o le tama faigata na tou te faatasi. E ia, kasi ae foi le au. Faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou, lau Afioga le Aupepe. Faapena foi. Tai. Ioe, a oe tele ou pulou. Tai. A le upu le taimi na ta fetaui ai i le falelelega, ta fetaui ai i le aso le aso le aso kofi, le aso Lulu a. Ia, ae faamanuia tele le Kerisimasi ae outou ia outou maua se Tai Kerisimasi lava le au. Kai. ma se tausaga fou manuia Kai. i le alofa ma le agalelei o le Atua. A ua ka fiafia ua faalogo atu i le alii na o le a o le a alu tama o Atonio i le matamatagi aua o le nuu e sape e vevela Atonio fai pea lou ofu leaga o na e te iloa tua o le matamatagi le mea. Faafetai le au. A o le nuu foi na i tua, te u tau atu ia oe e te liatu. Ia. O le nuu na i tua i le falelua ia Maile ma Samusu, ua tupito Tiavea. E i ai le faaupuga foi lea e fai i le matagi lea o le tuaoloa. E agi loa agi loa le tuaoloa i nai nuu nuu na, aemaise o Samusu ma Maile. Faapea lea o talakoiga, oi ka fefe, e maea foi le tuaoloa ae ei, po o le a se avega o le a ave. E le mafai ona pepelo ma sese faaupuga, e sao ai le upu foi lele, e le sala upu mai agamua. Ioe. E mau, e maui atu le tuaoloa, a po ua toatolu, toafa ni soifua ua le gata i ni tama, o ni fa, mea o le maliu. Maliu ma le oti, e le faapea la u faatuatua ia i tulaga na. Ae pei na ola mai lava e fa atu foi o lo matua ma toeaiina ta te faalogo i le faaupuga na pe a agi mai le tuaoloa. Ua agi le tuaoloa i ina ia matou. Sole, e pei lava o le vevela o le winter lea ua oo i inei i Niu Sila. Mea moni lava lena mea. Ae a maui atu le tuaoloa, ona faapea foi lea o talakoiga. Pe a leai se isi, faafetai ua mou atu le tuaoloa, aunoa ni a, ua leai ni avega e avea nei tuaoloa. Ioe. O le mea na, Anton. Ia, faafetai. Le ua e faafefea mai le tiakono e le i alu. Tau faafefe mai au alii o kele i alu i tua. I luga, i luga tonu lava o le vai o le tama. Ioe. Nga la e laku e ke maalini mai le taeao i le po. Kua māngaia alii e. Ioe. Se nofoaga sili ona matagofie. Faafetai. Malo, faafetai i lou sao. Atonu o ke taunuu atu po o le tausaga fou, pe a pule alofa le Atua, a ua e siitia i tua, ia ou te alu atu i tua ta te feiloai ai. Manaia, manaia. Ioe. Ma faasino atu ia te oe le aiga o le tama o le toeaina na na faaigoa oe, Pavikema oe na na avatu ai lona igoa atoa. Ma e tuaoi tonu lava ma le maota, ma le maota o Tauiliili. Ia, faafetai. Ae pule alofa le Atua taimi e toe taliu ai, ia faapea puipui aao o le Alii. Faafetai. Faigamalaga, Tonio. Tai lava. O le polokalame matagofie lenei po. Tai le au, tai le au faasoa. Soifua ia. Faafetai. Alofa ia, tofa soifua. Soifua. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Soifua lava. Faasoifua ia. Ia, malo le soifua, talofa. A te alii e faapea mai le au e i o kalo kua ngai muamua ma le kolo. Ia, faatalofa i le paia maualuga o le polokalame i lenei afiafi. Faafetai. Kou sa se tolu. Malo. Ia, o Sa Fa le i luga o le fofoga. Soifua manuia Sa Fa. Malo. Malo. Sa Fa. Soifua manuia. O ia le sa o le tala foi lele i a taimi faamalolo i Iesu e 10. A. Ia. Na faamalolo le toaiva o tafa. Ia le ua toe tafa tafa o ia a togia lo toe foi. Ae lauga la po ke la ko lavea le tuaoloa lea na fai mai e gele au ia. Malo faafetai foi le. Malo malo lau lau susuga i le tiakono. Ia. Mea faafetai o le lea ua iu le kaufakiliga lenei olaga ka i ai ia ua faamumuli ai i le Atua le sailiga ia tatou te le mailoa o le finagalo o le Atua e faapena e i ai lava le taimi fetaui mo lana valaau valaaulia tagata. Malie lava. O taimi foi lenei o lona ia valaaulia ua ua valaau mai ia oe i lenei taimi. Malie. Ia fetaui lelei a ua se siliga tele le sao ma le soifuaga i luga o le leitio mo tupulaga lalovaoa o le atunuu aemaise le tatou aganuu faa-Samoa ma le tatou polokalame. O le mea lea e avatu ai le faamalo ma le faafetai tele i lau lau tofa Asiava ia po o lau afioga foi i le Tulafono. Ia ae i le manaia ia o lau faalogo atu i le tala a Losipo na fai mai i le latou lotu faamanatu i le Aso Tofi. Ae o lau faasoa, o nai upu foi ia o le tatou agaga o le a maua. O le matou aiga e i ai foi le latou lotu e fai i le Kerisimasi. Ae uma loa le lotu Kerisimasi a le matou aiga potopoto, ona fai mai, ia, ona oo loa lea i le isi aiga le mea foi lele o le aki. Aki o le lotu po o le isi tausaga. Aki o le lotu. Ia, mea foi lea o le puaa e faailoga. I le igoa o le e pei foi la o le matou, aua e fai foi le matou lotu Kerisimasi. Ia e manino foi le aiga le a faia le aki mo le isi tausaga. A o le uiga o lau tala e manaia o nai mea ia o faapea, pei o le lotu lea a Alofa, ta te toe mafaufau ai i aso ia i mea na faia nai toeaiina ma ma ia o outou le la o le aki o le tausaga nei, le tausaga fou. Ia pei o nai upu foi lele faa-Samoa e aua nei la mamulu atu. Malie. Aua o se a se a tatou toe faalogo i nei mea. Ah. Malie lava. E pei o nai faasoa lea. Ae tasi lava le tautua ou te manatu ou te faasoa atu ai. Ae le umi, leaga o alofaaga o le Kerisimasi. O le tautua foi lele mo le amiotonu a le Atua e na valaaulia ai le tagata. O le tatou mafaufau i tala foi lele ia Tupuivao ma Sina ma Taufau. Ah. O le mu o maka o Sina ma Umiga e tautua le tupu o Taufau, a la e alu lava ia Tupuivao e fai lana faiva. Ah. O le mafaufau faatupuga e le Atua o le mafaufau musu lava ia Tupuivao e foi. Ah. Ae e tau ia ngā mea. E faafefea ona foi lava le fao le tofi a o la e mu maka o le se tautua le ia le tupu. Ah. Malie. O le uiga lau tala. Fai e le Atua le mea ina ia saofai ai le tagata la e tautua, na te avea le mamalu o le aiga. Malie. A o le faasoa lea o lou tama ia te au ae le i maliu. Malie. O le a le atamai o le matai? O le a le poto o le matai? Le matai e tautua lelei, ae a le lelei, a le nofo lelei se aiga ma le nofo lelei se nuu, Malie. e le aoga lena tautua. Ia. Pei o le uiga lea o sau faasoa. Ia, o le tagata e tautua lelei, e fealofani ai le aiga, fealofani ai le nuu, pe a faapea e oo i le taimi e see ai i luma o le pou o le atualuma. Ia, ae pei o le uiga lea o lau tala, o le amiotonu o le Atua i le tagata e foai ai le lea foi faamanuiaga e pei lava o le mea na foai ia Sina ma tupu ai faamanuiaga. Ia, ona o le tautua. E le faamoemoe la a tafao tafao le alii lea i ana seuga la ku fao le tautua, la ku fao le tofi lea tautua le isi tagata. Malie. Ia, pei e manaia na o le faasoa. Malie lava. Ia, ae nai manatu na mo le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, ae o ou mama na, Tonio. Faafetai. Faafetai lava. Agalelei le Atua, au maua pea le faatumu le utu aua le galuega o le a alo atu ai. Ia, manuia ma ia manuia tele ia. Ia faapena foi ia oulua i lua sa seelua la ua seia nei po ma Tai. fai Tai. malo, ia maua pea le lua manatu, maua le faautautaga. Tai. Ia aua le polokalame matagofie, ia agalelei foi le Atua i le aoao ia Taito e maua lona malosi. Tai sa Ia aua foi tofi ma tiute ua valaauina ai, ia ae manuia tele Kerisimasi i le tatou polokalame. Ia alofa atu. Ia. Manuia foi Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, faafetai. Soifua ia. Soifua ia. Le o isi valaau i le taimi nei, a koe faasolo atu kou alofa. Ia manatu foi ua lamalama faaiu le tatou polokalame. Malie. Ae ua tatau foi ona faamaea le tatou polokalame ona ae lafo atu ia lenei avanoa i afioga i le tiakono e faamaea le tatou polokalame aua o lou taimi mulimuli lenei ae ma tapuai ma fetalaiga ia Vaivai, fetalaiga ia Leulumoega. Ia. Aua ua maea foi le tatou taimi. Faafetai. Ou te asuasu atu vaimalu i puega i finagalo o le atunuu Samoa ma le tatou polokalame o le Vao Filifili. Afai na sala le leo, ia, po o se amio foi i lau silasila, ia, ou te asuasu atu vaimalu i puega i outou finagalo. E le mafai ona malosi pea se tagata. E i ai foi taimi e faa'i lava ai o malosi ma sa'o pea, ia ae tainane lava ua i ai le sasi. O le mea lea ou te faamalulu atu ai i le atunuu Samoa leaga e faigata o oe o le ao mamala, ia a o oe foi o le ao mamana. Matou te matua atu lava i ina. Ae i ai le talitonuga o le a outou tapuaia le alofaiva faaauauina pea a le tofa ia Lofipo e faapea foi le tofa ia Vaivai ma le Malo. ia ma nisi o tupu ma tamalii masani o le atunuu o lo o faasoa i le tatou polokalame o le Vaofilifili. Ia, o outou mamā na. Ia, o le a matou tuumuli foi matou i le galuega ua valaaulia ai. Ia, e tatou te feutagai pea, e tatou te le iloa lava ala o le Alii. Lea taimi, lea taimi e faapena lava. Tatou te feiloai pea ma mafuta, afai foi e toe maua sou sao i le, e ala i le tatalo mai mo le polokalame, ia, o le mea sili lea ona taua. Ia, ae o lenei afiafi e momoli atu Samoa, ia, a matou moomooga ma saafiafiga o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia avea le afio mai o le pepe fou i lou loto, i lou finagalo ma lou loto, e tau mai ai pea ma fagufagu mai e toe afio mai lava lo tatou Alii mo i tatou i se taimi o i luma, taimi e finagalo ai le Alii mo tatou taitoatasi. Ia, ae mo lenei po, matou te faatofa soifua atu i le paia ma le mamalu o Samoa. Manuia le Kerisimasi. Soifua.